Kumza English sing aniga kulhum doigi June kunma panda senjam chirang da kuki khutlai pai basing na chatharak pa attack da thawai na pontha pi khraba Waikhom Nilkamal gi Meetam mama ngasi kongpal khaidem laikai da leiba Nilkamal gi yumda Maikhum Hangdokhre thoramadu da sekmai AC gi MLA Haikham dingo tongan ba CSO gi luchung basing amadi mafam kaya dagi lakpa maira pai bi amasung maikei adom gi miyamna saruk yakhi thorom gi saruk ama oina nongpok Yoirel Bahaina Mington P. Kraba Nilkamal gi Meetam da haikat laikatam duna ikai khumnaba utkibaga loinana kholau kaya su lauki Aigi isasi lebaki irang dagi ko ma thawaina pontha pi khare dubu mayam amasu tha gare tha do mayam amasu leiri ko ando tawriba irang se sahi ahum henjale dubu irang se neme haibwani sunem dinemdre ando Manipur sarkarna di mana matuna su tabidre adugi mathakta hausi su thado go mayam amasu leiri ado mase akhoi se karam maina hingdoino haibagi kaino su khangde ado na sigumba mayam ama thobase sarkar sina karimta mana matuna tabideba ado huji thado gi su mayam amju thasu thara ani aina habade kaigino ga thamoi da leiba ya da gai thola abani icha singje ngasai gi leibak se ngakna bana do pairiba khoi sarkar paibibi besijina di mana na su tabidre akhoina ado akhoi se hauji se kari oina kaino tawgodabana je khangjadre adubu aigi wakhanda di Manipur sarkarna mase tangni miyang sanganing haibase ai kaino dagi saita gi haijan Kariguma rasniti ko iba makogi chayen na bakano dadi thola ga miyam mangda wangang yadu ina sing mutam dadi wangang di asini akoi nga si thoi balan su mitu miyan sa sing ne ba lady bo cookie all cookie are not illegal immigrants ai hujik mo hari sini lady bo cookie kudung se koi illegal natte loina mak adu bo mayam sing marakta makoi bo kok sanaraga mi atopa mafum digi lakwa mi top digi atopa lam digi laga lana lejeram ba tumna lejeram ba koi mi cookie mayam sing su wakhan thai ne tawra kan koi Manipur tuane na bhone rak pose masigi pose lingak sina angdam wakhan khandhaba matam yaudribra sini ngasi lebiri ba koigi supreme koigi thwai ka tokraba koigi Waikhom Nilkamal na piram mama gi thongna makal pirba message masi khangbu mathau tadribra haibaduni